Bin kompartí mi último publikashon, òf mihó bisá selebrá mi último publikashon ku ta Bon Slip ku e muchanan di klas 1 i 2 di Fatima College. E buki aki ta un buki diferente di e otro bukinan ku mi a skirbi te awor aki. Pa kuminsá, e ta un buki pa mucha mas chikitu. E ta un trata di e tema bikultural. Louis, un mucha di un mama rubiano i un tata hulandes, ta konta den tres storia grasioso kon e ta mira su mayornan, e koló, e kabei i loke nan ta kome, por ehèmpel. Dor ku ta dos diferente kultura, aspektonan di e dos diferente kulturanan ta bin dilanti ku si bo mira bon, pa kasualidat e kultura rubiano i e kultura hulandes, pero manera awor e muchanan a kaba di remarká ora puntra nan òf mustra nan potrèt di òf ilustrashon ku potrèt di e tata, puntra nan di kua pais nan ta kere ku e ta. Nan a menshoná diferente pais i lokual tambe tabata posibel. E buki aki ta pa siña e muchanan òf kompartí ku e muchanan e aspekto ku nos tur, kada ser humano ta bunita, nos por ta diferente, diverso, pero nos tur tin e mesun balor i den nos forma di ta, nos ta bunita. Pasobra mucha ta bin riba e mundu aki ku ningun konseptualisashon ku ta diferensiá di loke ta konkretamente loke nan ta mira nan dilanti. Ta ora nan krese, anto den kontakto ku hende grandi, nan ta siña, por ehèmpel, ku tal kabei ta mahos i tal kabei ta bunita, òf tal kabei koló ta mahos i tal koló ta bunita. Bo ta komprondé? Anto ku un shimis kòrá no ta keda, por ehèmpel, un hende ku tin un koló kualkiera. Anto esaki e aspektonan aki e buki ke trese dilanti. Si ta e koló, tur koló ta bunita. Si ta e kabei, tur kabei ta bunita. No tin kabei malu ni tin kabei bon. Kuminda di diferente kultura tur ta dushi. Anto na final di kada storia bo ta ripará kon e mucha ta konta kon e dos kulturanan ta bin huntu i ta forma algu bunita. E buki, meskos ku tur otro buki ku ami ta m'a skirbi te awo, ta kuminsá dilanti ku un poema. Den e poema e Louis, e protagonista, e mucha, ta gradisí su mamanan i su mama i su tata ku nan a bin huntu, dos diferente kultura, anto ku nan a dun'é, nan a renforsá su identidat. Anto esei, pa chikitu ku e ta, e no por pens'é, pero esei ta loke el a pasa kuné. Dus el a amplia e echo ku nan dos a topa i nan a forma un unidat di kua el a sali a enrikesé. Esei ta den grandi e kontenido dje buki i e mensahe i e meta.